bakasyon sa tanan nimong pagpaningkamo. Once again, happy 18th birthday. Enjoy your special day. Message from Tita Ding and Tito JR, Tita Tats and Tito Mats, Tita Inday and Tito Aldo, Mama Lani and Tito Gato, Mama Anan, Kuya Alden, Kuya Aljon and Lalay, Ate Ning and Kuya Jan. So, ingunana sila nga nag-love sa inyo. Gana ka mapalit. Di ba yan? Doon pa rin tutugang laki. Wala ako ng red horse. Sabay pa rin doors, Ron. Wala na cake. Happy 18th birthday. Ikaw, loyal ka. Wala din. Yay! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Surprise siya. Wala kita ako untouch. Sabi mo kang kita. I wish you all the best. Tarong lang. I love you things. Thank you kayo sana. Thank you ate, mga ate. Thank you kayo mga bishops. Kita ba man sa inyo, gaganan nilang time o nag-effort sila para sa inyong work. So, ano naman po lang imong ika-istorya na ingon ana kanila ka-love. Sana pa-surprise ani po. Thank you kayo, syempre. Huwag ko na-expect. Sabi na ako ka na, ano lang. Oh, syempre, wala po ka kuan. Thank you kayo sa nag-effort. I'm so happy. One of my best birthday sa Gana ka mapalit. Di ba yan? Doon pa rin tutugang laki. Wala ako ng red horse. Sabay pa rin doors, Ron. Wala na cake. Happy 18th birthday. Ikaw, loyal ka. Wala din. Yay! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.